Хау мағады фирдаянлықтар, студияла Фаруаз Рафиков. Ошы күндеді Сибай қалағының тарих крайды өрәну музейінде Луганск рәстәндәрінің хуғыш һәм тыныслықтың 2 елы исемлі күргәзмәһе асылды. Бұл сара Героик Донбасс мәдәни проект секторында оештырылды. Луганск Халық Республикаһы рәссамдары күргәҙмәһенә 28 ижади эш ҡуйылған. Фотоһүрәттәр Луганск Халық Республикаһының тормошон тулыһынса сағалдыра. Украинаның хәрби көстәре атышы, тыныс ваҡыттағы йәшәйеш, ҡан ҡойоштан һуң инфраструктураны тергеҙеү, тарихи ваҡиғалар һәм башҡа ҡыҙыҡлы эштәр бихисап. Күргәҙмәне асыу тантанаһында Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығының социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫары Гүзәл Ишемғолова, мәҙәниәт бүлеге начальнигы вазифаһын башҡарыусы Гөлгөнә Теләүшина, ҡаланың ҡатын-ҡыҙҙар ҡоро ағзалары Луганск Халыҡ Республикаһы вәкилдәре Татьяна Миролюбова һәм Карина Акеман, Сибай төҙөлөш һәм сервис колледждары студенттары ҡатнашты. Күргәҙмә асылғандан һуң унда ҡатнашыусылар «Һалдатҡа хат» бөтә Рәсәй акцияһына ҡушылды. Ҡыҙҙар-егеттәр генә түгел, өлкәндәр ҙә әлеге ваҡытта Украинала барған махсус операцияла ҡатнашыусы һалдаттарға сәләм хаттары яҙҙы. Сибай ҡалаһының Мир йәштәр йортонда Урал аръяғы тауышы шоу проектының батылы һәм ярым финалы үтте. Остаздар менән эшләгән йырсылар тамашасылар хөкөмөнә көслө дуэттар тәҡдим итте. Шулай итеп, ярым финалға сыҡҡан 24 кешенең 8 генә финалға үтте. Киләһе аҙмауҙа ошо хаҡта. Баҡыйлыҡта ҡалыр юлдар эҙләп, үткәрмәҫ мен ғүмрем заяға. Күкрәк ере бер йырлайһы ине, күтәрелеп бейек ҡаяға. Туҡтай күрмә бер ғүмеркәйем, өҙә күрмә тартып йомғағам. Тейнәй килдем ашығаса, әммә истә йәшәп туймана. Рәсәй президенты фондының мәҙәни инициативалар конкурсында грантҡа өлгәшкән Урал аръяғы тауышы шоу проектының батлы һәм ярым финалы сағыу-сағыштарға бай булды. Батлда остаздар артабан эшләү өсөн 5 йырсыны һайлап алһа, һәр команданан берәр вокасыны ысымыз тауыш биреү һөҙөмтәһе автоматик рәүештә ярым финалға сығарҙы. Шулай итеп, ярым финалда көс һынашҡан 24 вокасының 8 генә финалға үтте. Уларҙың артабанғы яҙмышы тап ысымыз тауыш йыйыуға бәйле. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Шоу проекттың финалы 25 мартта Сибай башҡорт дәүләт драма театрында үтә. Еңеүсегә төп приз 100 000 һум. Еш төштә күрәм иҫке өйҙө, бала саҡтың йөҙө, үткәндәрҙе күрәм иҫке өйҙә, яҡты уйҙар үҙәгемдә. Был шоу шуның өсөн дә бында шәп йырсыны остаздар йәки жюри түгел, тап тамашасы һөйөүен яулап, иң күп ысымы йыйған йырсы еңеүгә өлгәшә. Шуға күрә һәр кем үҙенә оҡшаған йырсыны алға сығарырға теләһә, уның өсөн тауыш йәлләмәҫкә тейеш. Ысымыз тауыш биреү бик ябай. Төп призға лайыҡлы тип тапҡан дәғүәсенең һанын Сибай пробел аша яҙырға ла 55-77 һанына ебәрергә кәрәк. Бер телефон һанынан бер генә ысымыз китә. Күмәкләгән яу ҡайтарған. Йырсылар өсөн тауыштарҙы йәлләмәйек, достар. Рамадан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейында 2007 йылда һәм унан һуң тыуған малайҙар араһында волейбол буйынса ҡала беренсеге ойошторолдо. Быйыл беренсе тапҡыр үҫмерҙәр Рамадан Өмөтбаев исемендәге күсмә кубок өсөнә көс һынашты. Ярыш барышын сираттағы яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. Рамадан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейында рухлы, халҡы мәтелем тип янған балалар белем ала. Улар шулай уҡ сәләмәт йәшәү рәүешенә өҫтөнлөк бирә, төрлө спорт саларында әүҙем ҡатнаша. Быйыл белем усағында тәүге тапҡыр Рамадан Өмөтбаев иҫтәлегенә бағышлап волейбол буйынса ҡала беренселеге уҙғарылды. Матур башланғыс алған бында ярыш йыл һайын уҙғарылып, Рамадан Өмөтбаев исемендәге күсмә кубок еңеүселәргә күсеп йөрөйәсәк. Беренсе ярышта Сибай гимназия интернаты, Башҡорт лицейы гимназия, 5-6-8 мәктәп, Ирәндек лицейы һәм Баймаҡ районының Иҫке Сибай мәктәбе волейболсылары көс һынашты. Һөҙөмтәлә беренсе урынды майдан хужалары Рамадан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицей командаһы бер кемгә лә бирмәне. Икенсе урынға гимназия командаһы лайыҡ булды. Өсөнсө урынға Сибай гимназия интернаты спортсылары сыҡты. Шулай итеп, күсмә кубок быйыл лицейда ҡалды. Бұл бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фаруаз Рафиков. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла бәйләнештә һәм YouTube сәтләрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.